Masra Gado no. Ya toch. Dus Masra Gado kan poti a yeye tapu a brada of tapu a sisa taki: El officer, Obadya. El officer Gad. El brada Johannes. A so mi e dari kon fu si plotseling. Brada Johannes e bel mi of a mi e seni wan boskopu kon gi mi. Officer, hoe is het met u? Ya, na skowtu de dati, pe mi e tan, mi e ati grontapu wan klanti. Na dan mi e tan aksi mi san, plotseling mi e si a, officer Samson, hoe is het met u? Mi e luku a klanti. Ai go. Ai go. Ma dati na skowtu. Dus, ei, Most High seti den sani so, dan san yu no fa taki, ei, den sani san un e si, nanga den sani san un no e si. Dati yu kan de a skowtu. No onderschat yusrefi. Yu tof moro leki san yu denki ya. Yu tof kan fadon, ma yu kan abi a krakti ook fu de wan krakti gi wan tra sma.